Bon après-midi à vous tous et bonne Semaine Sainte. Nou rant dan Semenn Sint yer, e zordi se Lindi Sin, e nou pe al tipa tipa ver Lapak, ver larezireksion. E me nou esey viv sa tan de Semenn Sint la avek boukou de ferveur e sirtou avek sa dezir vremem de transformasion. Alor, le tem ki nou pou koze zordi, nou pou li kadre bien avek sa semenn dan lekel nou pe rant dan Semenn Sint. Se zwe kouk kasiet, nou zwe kouk kasiet parfwa avek Bondie. Zwe kouk kasiet avek Bondie, hein. E si zot rapel bien, mo pa kone, petet si zot rapel bien dan le liv de la Genèse, letan o sapit 3, verse 9, verse 8, 9, 10, bon, apepre, hein. Letan le pese finn rant dan lemond, letan Adan ek Ev finn manz le fri ki Bondie dir zot koumsa pa manz sa, le fri de la konesans di bien e di mal, e si zot manz sa, zot pou mor. E seki finn arive, se ki le Satan finn arive, finn dir koumsa, Bondie finn koz manti ar zot, li kone ki le zour ki zot pou manz le fri de la konesans di bien e di mal, zot pou vinn parey kouma Bondie. Donk, seki ve dir, zot pa pou bizin li, zot pa pou bizin depann lor li. Bondie kone si, kouma dir, zot vinn parey kouma li, li pa pou ena sa lanpriz lor zot la, li pa pou ena sa pouvwar lor zot la. Se pou sa, li defann zot manz sa fri la. E pou li fer zot pa manz li, li menas zot, li dir zot pou mor, me anfet, zot napa pou mor. Zot napa pou mor. Okontrer, zot pou vinn kouma Bondie. Efektivman, zot prefer met zot konfians dan le mansonz de Satan plito ke dan laverite de laparol de Die. Hein? Bon, sa fer zot, kouma dir, sa transfer de konfians dan enn sans de Die a Satan amenn lamor, amenn le pese. E mintnan, enn zafer, enn fenomenn arive. Se ki, letan zot fer pese, Labib dir nou koumsa, ki Bondie ti abitie vini, rann enn vizit. Mwa, toultan mo imazine, nou dan lapremidi, be, nou ena bann kamarad, bon kamarad, parfwa arive sa, mo ti ena koumsa, sa, mo ti ena tro boukou sa letan pou fer sa. Me lontan, ti ena bann kamarad ki, dan tanto, letan fini travay, nou ale, nou rann enn vizit. Nou kone ki tanto pou al bwar enn ti labier avek zot, oubien koze, rakont enpe lazourne, epi retourn lakaz, fer enn ti travay pou fer, epi landime, real travay. Anfin, sa ti enn routinn ki tou le tanto, ale rann vizit lafami. E mo panse osi, parfwa, mo imazinn Bondie dan, anfin, li fer seki abitie fer, seki Bondie abitie fer, enn travay ki Bondie abitie fer. Epi, dan tanto, nou pe koz alepok di paradi, hein, letan ti ankor korek, dan tanto, li ale, li al rann vizit so kamarad Adan ek Ev, alor ki pou fer pandan li, mo al koz koze, mo al rann vizit enn tipe Adan e Ev, bat enn dialog, apre, petet tap enn ti labier ansam, apre nou remonte, apre nou fer seki nou fer, ok? Alor, enn de se zour la, apre ki le pese finn rantre, Bondie rantre, e li rod Adan, li pa trouve, li rod Ev, pa trouve, li demande, "Adan, kot to ete?" Alor, le liv de la Genèse, au chapitre 3, verset 9, verset 8 à 10, dir koumsa, "Ils entendirent la voix du Seigneur Dieu qui se promenait dans le jardin à la brise du jour. L'homme et sa femme allèrent se cacher au regard du Seigneur Dieu parmi les arbres du jardin." Ils allèrent se cacher. Alors, le Seigneur Dieu appela l'homme et lui dit, "Où es-tu donc ? Il répondit, "J'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai pris peur parce que je suis nu et je me suis caché." Ok? Li tann lavwa Bondie, li gagn per akoz so nidite e li finn al kasiet. Ok? Mo pa kone dan lanfans, dan mo lanfans, mwa, akoz ti ena enn pake fim lepok mo ti ankor zanfan, ti ena enn pake fim, kouma nou dir, fim amerikin, bann fim western, anfet, hein? Bann fim western, e dan Batimare, nou ti, tou bann zanfan Batimare dan mo laz, hein, 7, 8 an, nou ale ziska 13, 14 an, enn zwe ki nou ti kontan zwe, se fim, kouma dir, akter kont. Zwe fizi, nou apel sa zwe fizi. Alor, se pou sa ki, pou Nwel, toultan, nou demann kom kado Nwel, enn fizi. Sa lepok la, nou pa ti pe tro zwe boukou foutbol parski napa ti mare, pa ti ena terin foutbol. Alor, ti ena enn paket plas, ti karo kann, ti ena bann ti brousay, kot nou ti kapav al kasiet, e nou ti fer sa letour bann ti mare la avek nou group zelev, nou group zanfan, ti ena de lekip. Alor, nou ale, nou al rod nou kamarad, kouma dir, nou al fer lager, pe al rod bann kamarad pou nou dir avek nou fizi. Me le bi, se ki to al kasiet, nou vinn rod twa. Si kouma dir nou resi gagn twa, to mor, to asize, ziska seki nou resi eliminn tou dimoun, e lerla to gagne. Lekip, kouma dir, selwi ki, kouma nou dir, last man standing, limem gagn, so lekip gagne. Limem zafer kouk kasiet. Kouk kasiet, zot rapel, ou debout kot enn poto, ou konte enn, de, trwa, ziska 100, antretan, bann dimoun al kasiet, bann kamarad al kasiet, epi lerla, ou al rod zot. E tre souvan, nou rod, pli ou kapav trouv enn plas kot ou kapav pli sekre ou al kasiet, be, zwe la, li vinn pli long, bann dimoun la, li vinn pli difisil pou selwi ki pe konte pou trouv li, hein. E donk, sa se kouk kasiet, hein. Ena trwa laspe dan sa kouk kasiet. Ena enn laspe kot mwa, mo bizin al rod sa bann dimoun ki pe kasiet la. E laviktwar, se ki mo resi gagne kot mo resi dekouver kot zot ete. E normalman, kan nou zwe kouk kasiet, tre souvan, ena bann plas ki abitiel, nou kone kouma ete, e nou pou, premie plas nou pou al rode, nou pou al rod laba mem. Epi bann seki enn tipe plis kreatif, nou pou al rod enn lot plis landrwa pou al kasiet, kot pou pli gagn difikilte pou trouv zot. E parfwa, pli li difisil pou trouve, pli, kouma dir, ena fun ladan, hein. Donk, ena sa laspe, mwa, mo ale, mo al rode. Ok? E mo al rod seki pe kasiet. Epi, ena laspe kot mwa, mo al kasiet, lezot vinn rod mwa. Me le tre souvan, se ki parfwa, ou al kasiet, atann, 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 parski ou finn al kasiet telman bien ki lot la, li koumans dekouraze, li finn rant so lakaz, ou ankor pe kasiet mem, ou ankor pe atann, hein? Alor, sa zafer kouk kasiet la, se enn tipe seki Adam ek Ev finn fer avek Bondie. Kouma zot rant dan lepese, zot al kasiet. E se Bondie ki, kouma dir, Bondie ki gagn latas pou al rod zot. Lakestion ki nou poz nou, lakestion ki nou poz nou, se ke kan nou al kasiet, kan eski laplipar ditan nou al kasiet ek Bondie? Se laplipar ditan, kan nou finn, nou kone nou finn fer enn ditor, nou ena enn pese. Kan lepese finn rant dan nou, lerla ki nou esey al kasiet de Die. Se la kot nou elwagne de li. Se la kot nou al rod tou bann lezot sitiasion, bann lezot manier, mwayin pou esey kasiet nou de Die. Wi. Alor, lakestion ki sakenn bizin poz zot, kan lepese finn rant dan to lavi, ki kote to al kasiet par rapor a Die? Eski se dan to travay, la to ale, to met travay, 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 travay? Eski se dan to ladrog, dan lalkol, dan sigaret, dan pornografi? Eski li dan, pa kone, dan lamem to pou al, kouma nou dir an angle, to pou al dekouver bann hobbies, hein? To pou al brikolaz, oubien brikolaz, oubien spor, oubien to al naze, to al fer lexersis, pran feray, et cetera. Ki kote to al kasiet? Kot to plas ki to al zwe kouk kasiet avek Bondie, kot to krwar to trouv laplas la pli sekret ki Bondie pa pou trouv twa? Alor, letan nou get seki Levanzil pe dir nou, letan nou get seki Labib pe dir nou, se koumadir ena enn kikenn ki bien, bien difisil pou nou al kasiet li. Se bien Lesegner. E enn zafer ki nou bizin trouve, non selman nou pa kapav kasiet nou vizavi di Segner, parski kot nou ete, li trouv nou. Ok? Non selman nou pa kapav kasiet, me seki pli interesan, seki se enn Bondie ki zame li dekouraze pou li vinn rode. Li ape touzour pe rod nou. Bondie zame li aret, zame li arete, zame li aret, koumadir, rod nou. Dan nou zwe kouk kasiet, kouma mo ti dir taler la, parfwa nou trouv enn plas telman sekre, Nou krwar la inposib sa bann la vinn gagn nou la, hein. Alor nou reste, nou atann, nou atann. Nou pa eternie, nou pa touse, nou res la, moustik pik nou, nou res an plas, nou pa fer tapaz. E nou atann. E tre souvan, nou pe atann lontan, sa lot dimoun la, li dekouraze, li nepli vinn rod nou. Petet nou osi, nou finn ariv dan sa sans la, kot noumem, nou vinn al rod enn lot ki pe kasiet. Sitan li finn kasiet li bien, nou pa pe trouv li, nou plin, nou arete, nou retourn lakaz, li ankor pe kasiet nou. Par kont, Bondie, li, li nou kasiet, li, li vinn rode. Li pa abandonn so resers de nou. Dan Zeremi sapit 23, verse 23 a 24, Bondie dir, « Suis-je Dieu de près, oracle du Seigneur, et non Dieu de loin ? Si un homme se dissimule dans les lieux cachés, ne le verrai-je pas, oracle du Seigneur ? Ne suis-je pas celui qui remplit le ciel et la terre, oracle du Seigneur ? » Alor, poz lakestion, eski mo pa enn Bondie ki pre avek zot, twa? Ki zot panse mo enn Bondie ki lwin avek zot? Eski zot krwar zot kapav al kasiet kelkepar dan lemond, pe inport ki kote, e ki mo pa pou trouve? Eski zot krwar ki mo nepli ranpli sa lesiel, later, e ki pena enn ti kwin ki mo pa kone kot zot ete? Alor, ki sa, sa se enn bon nouvel pou nou, sa. Enn bon nouvel dan lesans ke parfwa, si nou panse nou pese finn pous nou pou ale pou al kasiet nou, mazine, dan nou laont, dan nou laper, dan nou mare nwar, dan nou teneb, dan nou detres, dan nou depresion, ki nou pese finn zet nou la, Bondie la, li avek nou la, li kone kot nou ete. Sel zafer ki nou bizin fer, se ouver nou lebra, sorti, kouma dir, dan lesans, sorti dan sa teneb ki nou ete la, pou nou vinn dan so lalimier. Kot nou ete la, kot nou ete, hein? Kot nou ete dan nou laont, ki nou pese finn zet nou, dan sa teneb ki nou pe kasiet la, parski nou panse nou finn ofans Bondie, nou pa kapav sorti. Nou pe tann so lavwa parey kouma li pe dir avek Adan, « Où es-tu donc ? » Kot to ete? Sorti. Mo kone kot to ete. Mo ar twa, me selman to bizin fer sa demars pou vini, pou vinn ver mwa. To ena sa swa la. Pa bizin to per, pa bizin to ezite, pa bizin to anxie, sorti, mo enn Bondie ki kontan twa, ki pe vinn rod twa, me selman sorti dan to teneb, sorti dan sa lie ki to finn kasiet la. Mo kone exakteman kot to ete. Komie tan to pou kasiet? Komie tan? Alor ki to kone ki mo la, mo ar twa, mo pe rod twa, mo trouv twa, sorti dan lalimier. Hein? Dan Lalet aux Hébreux, sapit 4, verse 12 à 13, Lalet aux Hébreux dir koumsa, « Elle est vivante, la parole de Dieu, énergique et plus coupante qu'une épée à deux tranchants. Elle va jusqu'au point de partage de l'âme et de l'esprit, des jointures et des moelles. Elle juge des intentions et des pensées du cœur. Pas une créature n'échappe à ses yeux. Tout est nu devant elle, soumis à son regard, nous aurons à lui rendre compte. » Hein? Alor, avan ki, kouma dir, nou bizin forse, kouma dir, pou ale, pou dir koumsa, bon, de tout fason, alafin, kouma Levanzil dir, tout ce qui est caché, li pou vinn o gran zour. De tout fason, nou pou kasiet otan ki nou kasiet, otan ki nou pou esey efas nou vizaz de Die, li la, li pe atann nou, e enn zour, nou bizin fer li fas, e nou bizin rann kont. Me mie vo deza la, mintnan, si nou ena enn problem, nou ale, nou al rann kont la enn fwa. Parski li, li pe atann avek so konpasion. Li pe atann avek so pardon. Li pe atann avek so lafeksion. Li pe atann avek so tandres paternel. Si kouma dir li pa ti pe atann, li pa ti pou avoy so garson. Dan plin Semenn Sint la, nou pou medit lor sa don de Die atraver so garson ki finn avoye pou mor e resisite. Kifer? Pou tir nou zisteman dan sa teneb dan lekel nou pe kasiet la. Pou tir nou dan sa pese ki pe rann nou dan laont. Pou tir nou dan sa lemal ki pe fer nou rant dan ladetres, rant nou dan lasolitid, parski avek sa nwarte ki nou, kan nou kasiet, nou tousel. Kan nou al kasiet, nou soliter. Kan nou al kasiet, pena personn avek nou. E kan nou kasiet tousel, enn sertin moman, nwar la, mare nwar la, li vinn pli for, pli for, e laper la plis vinn lor nou pou li etouf nou. Alor Lesegner pe dir, kot to ete? Sorti dan mare la, parski de tout fason, to pou bizin sorti to ou tar. Bondie konn nou, Bondie konn nou laont, Bondie konn nou bann kilpabilite. Bondie anvi trouv nou dan sa, limem lalimier, e li anvi ki nou vinn lalimier, nou osi. Bondie pou trouv nou e li pe dir nou koumsa, se azordi, se mintnan, parey kouma o debi de Karem, letan nou lir lalet de Sin Pol, li dir, c'est maintenant le temps favorable, c'est maintenant le jour du salut. Sorti dan to kasiet, sorti dan to teneb, aret zwe kouk kasiet avek li. Zeremi, ankor enn fwa, dir, vous me chercherez et vous me trouverez. Oui, recherchez-moi de tout votre cœur. Nou anvi zwe kasiet la avek Lesegner, les li al kasiet li, nou al rod li. Dan enn sans, parski zwe la, li pou pli interesan, parski li pou zwe, zwe, zwe ziska bout. Bondie, kan koumadir finn so tour pou li al kasiet, li pou ale, me tan ki nou pa trouv li, li pou esey, li pou kontign le jeu, li pou kontign, li pa pou abandonn zwe la, li. Koumadir nou pe get li kouma enn zwe. Me apre, pou ki ariv a enn sertin moman, so tour arive, li pe rod nou. Savedir, de tout fason, sa zwe kouk kasiet la, Bondie, li pou rod nou. E si, koumadir, nou ale, nou al rod li, il va se laisser trouver. Vous me chercherez et vous me trouverez. Oui, recherchez-moi de tout votre cœur. Nou al rod li. Kan li pe kasiet, kan koumadir koumsa nou pa trouv li, nou pa tann li, li pe abandonn nou. Ofet, si, zisteman, li pe kasiet parski nou, petet nou pa pe rod li avek tou nou leker. Petet nou lespri, li pa dan sa zwe la. Petet nou lespri, ale, nou fer sanblan nou rode, apre koumsa, taler, televizion pre pou koumanse, fim pre pou koumanse, oubien mo ena enn randevou lor iPad, lor WhatsApp, et cetera. Mo, zis pou fer plezir, mo bat 2, 3 segonn, 2, 3 minit, apre mo ale. La, nou leker, li pa dan zwe la. Mais cherchez Dieu avec tout votre cœur, il se laissera trouver. Jérémie, chapitre 29, verset 13. Mintnan, kot nou al rod li? Ankor enn fwa, ankor enn fwa, petet nou pe rod Bondie la, petet se nou tour pou ale pou al rod li, e petet nou pe rod li dan enn move plas, dan lezot landrwa kot pa bizin rod li. Nou pou trouv li, Lekritir Sint, so parol la. Mo pe dir zot Zeremi, mo pe dir zot le psaume, mo pe dir zot Lik, mo pe dir zot Levanzil. Al rod li, li la, li pe koz ar nou, li la, li pe manifeste li ar nou, li la, li pe vinn dan nou teneb par so parol, li la, le sakreman. Nou al rod li, Semenn Sint. Semenn Sint. La, se lokazion, hein. Biensir, finn ena konfinnman, finn ena, me nou gagn ta lokazion la mintnan pou ena Labib devan nou, pou nou medit lor so parol, pou nou swiv nou lames petet online, petet li kapav lames ki nou diosez pe propoze, nou bann parwas pe propoze online, oubien li kapav bann lames ki nou pe gagne lor KTO, lor bann senn etranze, lor nou bann senn televizion, sorti depi Vatikan, et cetera. Me ena sa posibilite, sa lokazion pou trouv Lesegner toultan dan se tan de konfinnman la, atraver bann mwayin modern ki ena pou nou kapav retrouv Lesegner. Me, anmemtan, kouma mo pe dir, nou pe gagn enn bon lokazion pou pas letan avek nou laparol. Si pou nou pena Labib, petet nou bizin gagn Labib, sa mo ankouraz zot tou, ena enn dan tou fami. Me si nou pena la, nou ena li dan Parol de sak zour, oubien mintnan ninport ki, ou ena tou, ninport, mo krwar dan ninport ki fami, dan tou fami, bizin ena kikenn ki ena enn iPhone, oubien ki ena enn portab, ki ena enn computer, e ena bann aplikasion par rapor a Labib, Parol de Die, ki kapav gagne, hein. Lor YouTube, ou gagn enn ta parol ki gagne, bann sermon ki pase, ou retrouv Bondie la, si ou anvi rod li, ou pou trouv li. Me selman, sorti dan ou teneb, trouv li. Le psaume 63, verset 2, dir koumsa, Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche dès l'aube. Mon âme a soif de toi. Après toi languit ma chair, terre aride, altérée, sans eau. Je t'ai contemplé au sanctuaire. J'ai vu ta force et ta gloire. Je t'ai contemplé au sanctuaire, j'ai vu ta force et ta gloire. Ekout mwa bien, ekout mwa bien. Dan konfinnman, petet boukou dant nou, nou pa kapav, nou pena sa loportinite la mintnan, akoz konfinnman, pou al ver le sanctuaire de Dieu, setadir al legliz, al devan le Saint Sacrement, al fer ladorasion, oubien al lames, nou trouv nou devan lotel de Dieu, nou ekout laparol proklame, nou ekout le sermon prese, et cetera. Petet nou pa gagn sa lokazion la mintnan an plin konfinnman. Me nou ena le souvenir, nou ena lamemwar, lamemwar de tou seki nou viv. Kan le psaume 63, au verset 3, dir koumsa, « Je t'ai contemplé au sanctuaire, j'ai vu ta force et ta gloire. » Seki ve dir ke sa Bondie la, li resi trouve, e nou trouv li, nou trouv so lafors, nou trouv so laglwar, sak fwa letan nou ti gagn sa lokazion pou al lames la. E nou konn bien, le konfinnman, li pa vinn enn mwayin pou mintnan nou kasiet nou ankor plis de li. Parski si nou konn so lafors, sa glwar, nou bizin mintnan swaf. Dieu, mon Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche de l'aube, mon âme a soif de toi. Mintnan nou bizin sa laswaf pou retourn apre le konfinnman ver so sanktier kot nou kapav kontanple so lafors e sa glwar, parski li pou les li trouve, li pou les so lafors e sa glwar manifeste. Alor, la, an se moman, nou pa kapav servi nou konfinnman kom enn plas pou kasiet, pou kasiet avek Bondie. Li pe trouv nou, li ar nou, li ar nou dan nou bann problem, nou bann konfli avek nou zanfan, nou mari, nou fam, et cetera. Li ar nou dan nou lagasman, nou pe santi nou agase, zene, nou pa pe, parski nou pe anvi nou gagn nou wap, nou pe anvi nou pe al travay, nou pe anvi, kouma dir, konfinnman la fini, nou pe anvi lafrontier ouver. Li ar nou, li ar nou la. Alor, fode pa ki nou panse nou zwe kasiet kont li, parski li pou atann nou, li pou sers nou, li pou atann nou, e si nou rod li de tou not ker, nou pou rekapav rekontanple li, so laglwar, so pouvwar e so lafors dan so sanktier, atraver ladorasion. Lik, Sin Lik, sapit 9, verse 10 dir, « En effet, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. » En effet, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Hein? Parski enn zafer fode pa bliye. Bondie finn kre nou. Li finn kre nou pou le boner. Li finn kre nou pou li. Ok? Li finn kre nou pou ena sa relasion intim avek nou, sa relasion de per, sa relasion danfan, sa relasion filial nou kapav ena avek li. Li finn kre nou dan lamour, pou lamour, e li finn kre nou a son imaz e a sa resanblans. Dan enn sans, nou finn kree pou Die. Twa, Bondie finn kre twa pou li. Mwa, Bondie finn kre mwa pou li. To vwazin, to vwazinn, to tonton, to tantinn, to bann zanfan, to mem, Bondie finn kre tousala pou li. Alor, ena enn san ki nou abitie sante an franse, ki dir, « Tu nous as faits pour toi, Seigneur, et notre cœur est sans repos tant qu'il ne demeure en toi. Tu nous as faits pour toi, Seigneur, et notre cœur est sans repos tant qu'il ne demeure en toi. » Bondie finn fer li pou nou. Me nou leker pa pou repoze, nou pou touzour pe ere, nou pou touzour, kouma dir, pe al kasiet, pe al rode mem kot nou pou kapav trouv li. E tan ki nou pa trouv li, tan ki nou pa demer an li, nou pou san repo. Me tan ki nou sove, tan ki nou kasiet, nou pou touzour san repo. Nou kone ki alafin, se an li ki nou bizin repoze, parski li nou a fer pou li. Alor, deza mintnan, sorti dan nou kasiet, sorti dan nou, kouma dir, sorti dan bann landrwa dan lekel nou pe sove, nou pe kasiet, nou pe kamoufle noumem, vinn a lalimier, parski li pe dir, « Où es-tu ? Où es-tu ? » Alor, la, nou ariv enn pwin kot nou dir koumsa, be, wi, Bondie pe rod nou. Wi, depi lachit, depi le zour de lachit, li desann pou li rod Adan, li pe kasiet. Epi nou, toulezour dan nou lavi, nou ankor pe trouv ankor sa bann sitiasion de kasiet, parski nou pese fer nou elwagne de li, dan le sans ki nou panse nou laont, nou kilpabilite, nou pa merit lamizerikord de Die, alor nou sove. Me so lapel touzour pou dir, "Vini, vini, vinn rod mwa." E petet nou panse nou pe rod li. Petet nou panse nou pe rod li, parski dan Izai 55, verse 6 a 7, li dir, "Cherchez le Seigneur tant qu'il se laisse trouver, invoquez-le tant qu'il est proche. Que le méchant abandonne son chemin et l'homme perfide ses pensées, qu'il revienne vers le Seigneur qui lui montrera sa miséricorde, vers notre Dieu qui est riche en pardon." Bien. Mo relir sa. Cherchez le Seigneur tant qu'il se laisse trouver. Invoquez-le tant qu'il est proche. Que le méchant abandonne son chemin et l'homme perfide ses pensées. Qu'il revienne vers le Seigneur, qui lui montrera sa miséricorde, vers notre Dieu qui est riche en pardon. Isaïe 55, versets 6 à 7. Alor, Lesegner pe dir, "Retourn ver mwa. Retourn ver mwa, la, mo pe les mwa trouve, mo pa pe kasiet, mo pe al kasiet. Retourn ver mwa. Mo ris an pardon." Savedir, si to pese pe blok twa la, Lesegner pe dir koumsa, "Mo ris an pardon." Me ankor enn fwa, nou poz nou lakestion, ki kote? Petet nou pe al rod Lesegner, me ki kote nou pe al rod li? Eski nou pe al rod li dan bann semin, kouma dir, nou trouv enn dimoun koz nou enn sertenn spiritialite, nou galoup deryer li, nou pe al trouv Bondie laba? Eski nou pe rod Bondie la lor internet, pou nou trouv li dan tou sa bann, kouma dir, enn bann group ki pe monte, bann group sekre, ezoterik, eski se ladan ki nou pe rod Bondie la? Eski nou pe rod Bondie dan tou sa bann mouvman nouvel az ki pe, kouma dir, dir nou koumsa, be, nou lafors se an nou, nou pe rod Bondie la dan nou mem, kouma dir, nou mem ki vinn nou prop lafors, hein? Parey kouma nou trouve dan Star Wars, pe dir koumsa, "La force est en toi", hein? Lafors, se kwa? Se la ki nou pe rod Bondie. Eski nou pe rod Bondie dan tou sa bann fim ki pe propoze, hein, par Hollywood, par tou sa bann azans, sa bann azans sinematografik, sa bann indistri sinematografik ki pe propoz nou sertenn fim kot swadizan, hein, nou gagn tou bann eleman di mond, de lanatir ki fer nou lafors, lamazi, lasorselri, tou, eski se la ki nou pe rod Bondie, eski se la ki nou pe rod li, hein, petet, eski nou pe rod li lor nou iPhone, se nou iPhone ki nou Bondie, larzan, nou travay, nou materyel, eski nou pe rod li dan laplas ki bizin rode? Lesegner pe dir koumsa, non? Mo pe les mwa trouve, e kouma nou pe dir, hein, ki fwa ki finn ariv so tour pou li, li kasiet, nou pe rod li. Dan zot kou kasiet la, hein, sakenn so tour la, hein. La nou finn kasiet, li finn rod nou, e la so ler pou li al kasiet, li finn rod nou. Kan li kasiet, li pa pe kasiet, li al pe efas li konpletman, oubien to sers mwa, ou pou les mwa trouve, je me laisserai trouver, hein. Cherche le Seigneur tant qu'il se laisse trouver. Me la, li pe les li trouve, me ki arive parfwa? Inn ariv mwa sa. Inn ariv mwa, mo trouv enn plas, mo pe kasiet, seki pe rod mwa la, li pe vini, pe rode, fer letour, fer letour, li koste! Inn ariv pre. Me avek enn tipe perseverans, li pou trouv mwa, li. Me li koste, koste, apre, li pran so semin, li ale. E la nou zwe koumsa, mo krwar nou fer lor enn de kot nou kasiet enn zafer, apre nou fer al rode, epi dan koste, ti boul, ti boul, ti boul, ti boul, so, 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 si li al, li elwagn, li fre, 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 si koste, so, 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 ziska seki li, pli nou dir so, pli li koste, nou dir so, so, tre so, tre so, tre so, ziska li gagn li. E tre souvan, nou ariv kot Bondie la, nou so, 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 epi enn ti zafer vini, enn ti distraksion, nou elwagn nou, e nou pe al rod li ayer. Hein? Nou pe al rod li ayer. Bondie, li kapav dan nou zanfan, dan nou lakaz, dan nou fwaye, an plin konfinnman la. Li ar nou. Li ar nou la, ek nou fami, dan nou fwaye, ki nou pe fer? Nou pe anvi sove, nou al rod li ayer. Hein, nou panse ki la, se sa petet lakontradiksion, hein. Lakontradiksion, petet ki le konfinnman kapav dir nou, me to kone, Lesegner, to kapav trouv li la dan vizaz to zanfan, to fam, to mari. La, dan sa fami la, dan sa larmoni familial la. Bondie, li la, li dan o ker de ton fwaye, to finn introdwir li depi touzour dan to lakaz. Hein? Me mintnan, akoz le konfinnman, to finn koumans plin, to dir koumsa, non, nou bizin atann legliz ouver pou nou kapav al trouv li. Be, to pou atann legliz ouver, li dir, non, mo ankor la. Cherche-moi tant que je me laisse trouver, la. Trouv enn lot dimansion de sa Die prezan avek twa la, de so lamour, de so mizerikord manifeste atraver bann dimoun ki petet nou koumans plin ar zot la, hein. Petet letan to koumans plin avek zot la, letan to koumans refizie twa dan to lasam, to ferme, divan televizion, oubien dan to labier, dan to labwason, oubien to, pe inport, pe inport ki distraksion ki to pe gagne dan le konfinnman pou evit zisteman linteraksion avek lezot la. Petet se la kot to pe al sers Lesegner ayer, olie kot to rod li la, kot li pe les li trouve, zis devan twa. Ena, dan le liv de Lamentasion, hein, de Lamentasion, Lamentasion de Jérémie, hein, le Seigneur, au chapitre 3, verset 25, « Le Seigneur est bon pour qui se tourne vers lui, pour celui qui le cherche », hein, pour celui qui le cherche. Amos, chapitre 5, verset 4, « Car ainsi parle le Seigneur à la maison d'Israël, Cherchez-moi et vous vivrez. » Cherchez-moi et vous vivrez. Bondie la, li la, akote de twa. Rod li lamem la, an plas. Pa al rod li ayer, dan bann gran, gran lezot filozofi. Pa al rod li dan gran, gran, kouma dir, bann lezot soz spiritialite, to mem to pa konpran bann nouvel spiritialite, nouvel az ki pe vini, ki finn vini, hein. Pa rod li la, rod li dan lasinplisite de so lapros ver twa, dan to fami. Rod li dan lasinplisite de so bann parol ki to zanfan, to mari, to fam kapav donn twa. Rod li dan lasinplisite enn partaz, enn repa familial kot li la, e mo pe dir koumsa, "Béni sois-tu, Seigneur, pour ce repas ki nou pe manze la." E vremem, li pe donn twa sa repa la, e li la dan sa benediksion la. Rod li dan sa sinplisite, kot to pe asize, to pe partaz enn parol Levanzil avek to bann zanfan dan sa tan de konfinnman la. Rod li dan lasinplisite de sa tan de priyer ki zot kapav ena ant zot avan zot manze, avan zot al dormi, oubien lematin kan zot leve. Rod li dan lasinplisite, dan sa sourir ki to trouve sak matin letan to leve, dan to zanfan, dan to mari, dan to fam. Cherchez le Seigneur tant qu'il se laisse trouver. Amen.